Hulbert yn penio ymlaen. Canfod Michael George. George yn croesi. Yn ôl at Hulbert! Gafodd hi ddim yr ergyd lana. Llawer hi agos at Nathan Shepherd. Ond yr ymwelwyr yn torri'n sydyn ac yn creu cyfle da iawn. Cic rydd mewn safle bygythiol i'r tîm cartra. Pedwar yn y wal i'r Barri. Brobl! Yn gorfodi George Ratcliffe i daro'r bel dros y trawst. Brobl efo'r gig gornel. Derbyn y bel yn ôl gan Cornes. Croesi troma Brobl. Peniad yn ôl ar draws gôl. Ben Clark. Get out! Efo'r sodliad. Hwnnw'n cael ei rwystro. Syth a'r Seintia yn dod yn ei blaen eto ar y droed flaen. Brobl ar draws a tro mae yn gol. Jack Bodenham yn rhwydo am yr ail benwythnos o'r bron. A mae'r Seintiau ar y blaen. Mae'n 1-0. Brobl. Ffigio i groesi. Ei groeso do. Yn cyrraedd Adam Wilson. Wilson ar y postyn cefn yn methu cael y cyffyrddiad oedd o angen. Wilson tu allan iddo fo. Adam Wilson tuag at y llinell gwsg yn tynnu'r bel yn ôl. Cliriad yn sydd â Dan Williams. Ymdrech Williams yn cael ei rhwystro. Di'r bygythiad ddim drosodd eto a'r peniad heibio'r postyn. Williams yn hir i lwybr Adam Wilson. Wilson, tu mewn at Ben Clark. Clark at Ken Charles! A mae'n 2-0 er gweitha ymdrechion George Ratcliffe. Y Seintia yn symud y bel i lawr y cae'n sydyn. A Ben Clark yn anhunanol yn sgwario'r bel at Ken Charles. A'r blaenwr yn sgorio i ail gôl yn y gyngrair y tymor hwn. Danny Davies efo'r croesiad ag at Clark! Ac arbediad gwirthiol gan George Ratcliffe. Cyffyrddiad Ben Clark. A y bel yn mynd tuag at gornel isa rhwyd. Wilson, crymanu'r bel i mewn. Tuag at y smotyn gwyn. Clark na Charles yn gallu reoli i droma. Seinti. Camu dros y llinell hanner. Bel yn cyrraedd Hulbert. Hulbert at Wigley. O ddim yn cam sefyll. Wigley yn tanio. Ergyd. Rhy danllyd i Nathan Shepherd i dal hi, ond mi oedd hi'n syth at y golwr. Brobl yn troi yng nghanol y cae. Clark. Taro bel ar draws. A Jeffries, Isaac Jeffries! A fe arbedo George Ratcliffe, ergyd Jeffries. Ond Ben Clark oedd yno i'w gwneud ti'n dair. Os e Ben Clark ddim wedi gallu methu o fanna, so fod i trio. Ymosodiad arall i'r Seintiau, Redmond. Bel yn ôl ar draws. Isaac Jeffreys yn troi ac yn taranu'r bel heibio i George Ratcliffe. Gôl gynta Isaac Jeffreys yn uwch gyngrair Cymru. Mae 8 munud i fynd, mae'n 4-0.